Washilizi wa Haiba FM, assalamu alaikum. Leo tarehi 21 ho mwezi wa 8, maudu siku ya Idi, ngarisherehiyo Idi harumwa ntsi yahatru. Enkonzi ya leo ngehusuo enamna rivuranao wakati walo suala la dini, la maesha, la tumo, la utamaduni, enamna pvoko ngaritsongo weza rilifanya suala la siasa, hau rilitiya harumwa mbamandano yahatru ya siasa. Ngaridjuwa ukaya Idi leo ngapvo ntsi zindji, minhum Saudia, Algérie, Sudani, Imarati, na wasaya pvoko Farantsa, walo iho, ngwasherehiyo Idi leo. E sirikali hunu yamba uka maudu. Ehe. E yapvo ridjuhera mbe ukaya e mfaume hamba rireme. Mimi mdzima no wadjohandza ike riswali leo ridungana na wala walo Saudi mfano. Sha nge lazimu rikubaliane ukaya nge lazimu pvwake mndru yakati shawiri na pvo sirikali. Hasababu hindri? Hasababu zihusu sirikali, emana eka ramba Idi, yo usiku wa sherehi, wandru wa hazi wa sirikali mfano, kwana kwahenda hazini, apvo ngazaridje yo tsena sirikali. Kana udjuwa huito. Apvo nge sirikali neke ndjema, sirikali neke mbi, sha nge lazimu rikubaliane ukaya, ngapvo wakati pvoko e sirikali ngendjiyao harumwa ze ndrongoo izo. Engiyo na haki, eke tsina haki, izo mbali. Sha owawaniao sharia, owawaniao ka pvwake mwelewano, enamna wandru uko huishiliana, hau wafarikiana. Kwana upvwa ngao, hau kwana kausababisha ripvwe ngao, eka watsoirenga, watsorenga le suala walifanya ukaya la kisiasa, pvanu Azali hamba djao. Enamna ridjoka ulela sirikali, leze sirikali zontsi pia. Ndo wakati suala la dini, rirentsiyo harumwa dini. Wandru wajadiliane harumwa dini. Apvo mfano mimi mdjoka wonesa emana mimi raia nalelwa harumwa dini. Ntso mtaalamu, nifikiriyo, nunoka idjoka ndjema ike riswali leo. Apvo nge harumwa sirikali ntsina kaulazimisha mndru ukaya yatsodunga zila zahangu. Sha, ngamandzo nendelee usoni pvanu. Tsiono harumwa Facebook, mwandzani wangu, Said Ali Said Ahmed, mkalimani, au mtrangazadji wa raisi. Haonesa ukaya Idi naikaye nisherehilwa, niswaliwa, baada ze ntsuku 10, baada wandru wawono omwezi. Apvo ngamumshukuriyo emana hadja ne namna ya wandru wajadiliane. Ndo uwono mwezi. Wakati wa Mtrume swallallahu alayhi wasallam yapvo, kapvadjaka ndrongoo zindji, mndru haka harumwa ngamia yahe, hau emna mdji wahahe, eka pvwa mvua, wakati, hau eka ngapvo maingu, hau eka ngapvi, mndru haka uwona leo, lezi ntsuku 10, ngamswali. Sha mwandzo nambe uka pvanu zindrongoo zibadiliha halisi halisi. Emana leo mfano ngaramba ukaya hunu Komori. Ohamba uka hunu Komori, yo zandisa nyumeni hata kedja waswili maha 80, hasibabu hindri? Kapvadjaka avion, kapvadjaka ya telefoni. Apvo hale eka mwezi uwoneha Mwali kodjaoneha hunu ba ngapvo maingu mfano. Mndru kadjaka ushinda yazidjuwe ukaya Mwali wawono sisi. Kedjaka uswaliha kintsi. Mimi ngamwishiliyo pvo niko mtiti, pvo ndo mtiti. Wandru waduhazi ngwadjo heshelea. Labda Moroni kapvadjaka zaidi ya radio 30. Baho dahoni rikana ndzima. Bahi yapvo, yumbe singa mi harumwa maha mitsanu dja, ce sont les années 50. Wandru dja hena mahala holo radio, wandru wakantsi waishiliye, eka Mwezi Mngu wone ha Ungudja. Kapvatsi yaka uvumbwa Ndzuwani, eba ne radio idja kabula pvanu, hane telefoni. Wakati iyo, kapvadjaka avion haina usiku la Ndzuwani udja. Apvo nge, wandru waka huishiliya, pvala mahala pvoko ustaarabu ne maendeleo, rika ufanya riwaswiliane. Apvo wandru waka huishiliya Ungudja. Wandru kwadja huishiliya Bushini, mana kapvadjaka telefoni, wala kapvadjaka wandru Bushini, waka uhafiliha no mwezi. Apvo nge, e maendeleo yaka yafanya uka ze ndrongoo zibadiliha. Wala kapvatsi mndru yadjoka Moroni wakati iyo, yambe ukaya wakati wa magharibi harumwa masihu, nguishiliyo eka mwezi woneha Madjeweni mfano. Mana kapvadjaka ndziya. Apvo baishe woneha hula. Sha owaswili Moroni, yo nde ntswabili mfano, na wana iko lazimu waswali. Apvo nge leo, o ustaarabu, o udjizi, udja ubadili ndrongoo. Apvo mfikiri ukaya, sisi Waislamu lazima rikentsi, rambe ukaya, e sharti mndru akane miwani, nguono ndro, wake kapvatsi maingu. Ehe. E mana, apvo nzona bendi. Pvo pvwadja ustaarabu, Ungudja wo karibu nasi Waislamu, rika uwadunga. Iyo tsi ndzima, sha rika uwadunga. Leo mndru wamba ukaya Ndzuwani uwoneha, hau Ndzuwani wamba ukaya Ngazidja uwoneha, e mana ngapvo zinu zombo rifanya uka ridjihise pvwadzima. Leo ngapvo zisabu na zombo za uwono mwezi. Ehe. Nge apvo. Ngaridjoka pvala pvapvo ukaya sharti mimi tsiwono e ndopvi e udjoka uwona wakati namna ila hau ngadjoka amba kaina mndru sharti ya ushuhudiya. Yo nde mana mimi, binafsi, namba ukaya, ika ulazimu bese, ikaya, wandru wa Shini, wandru wambe ukaya, ngasi harumwa wakati apvasa, wo wafikiana, ukaya, eka zila nafasi rilo nizo za udjuwa ukaya, o mwezi uheya. Riswali ya sontsi pia. Paka na apvasa, izo kweli zintsi za kiislamu kazidja wafikiana. Na ho, Said Ali Said Ahmed hazamba ndo ukaya, hata mpaka wandru wafikiane. Sha, djamani nde namna zambishihao, ila sirikali yahe ntsi, no wataalamu, ushinda wakantsi, wajadiliana ndrongoo. Labda e sirikali pvanu, izilawe hata pvwake mwishiliano wa hondro wa dini, halafu wakati ile sirikali mika usiku kadha. Hau rambe ukaya, hau sirikali udjo hamba ukaya, daona nda dini ukaya, ngaridungao mfano, Sumbi. Ngasina wandru waswaliyo iho, emihaji. Ngaridjuwao uka uwoneha kadha, hau ngwandisao usiku kadha, wakati ila riishiliana. Leo ngapvo wandru, tsiwono harumwa Facebook, waswali Eid. Apvo ngamdjifereshewe, mana tsidjamba mahasa ya ukaya wandru wambilwa uka wandru watrilwa prison, hau wane, hau ukaya. Inu dini. Eka ngapvo majadiliano yao. Eni mndru naratsiwa. Apvo nge, eke mndru haza sirikali. Hamba nguswali leo na leo ketsi Eid haki sirikali, yaani ya nafasi mndru aka, hau yatsidje hazini. Apvo ngudjo renga congé, hau ngudjo tolwa hazini. Iyo nde namna lazimu rikaye, sha ritsitsodja rifanya ukaya haina usiku, apvo leo ngaridjo hamba ukaya mfaume Azali hazamba, maudu ngapvadjodja mrwadji, reka nge maha 10, reka 15, sha ngapvo usiku pvadjodja wasala. Ehe, halafu ritsoka apvo ritsopolitize hata ritawaza mbuzi. Pvanu hata iho Suudi, inu ntsi ukantsi hiyo, ikantsi idje ndo parwa Ufaume wa Saudia, inu yandisa 1932, ndo Ibn Saud yadja hatsanganya ze mpande mbali na mbali zakana wafaume, yasaidiwa ni Marekani, yatsanganya yafanye Saudi. Apvo ngamdjo wambe hindri. Apvo wakati apvo, mndru yawonao mwezi Riyadh, kadjadjoshinda yawaswilishe ze habari Maka kabla yapvo. Imana ndina mna iyo kapvadjakaya mawasiliano namna. Yaani kapvadjaka ntsi yakaunambilwa Saudi mfano. Ongeze ndrongoo zinu lazima rizifikiriye ndo ndo ndo, pvwatsina mivurano ya uka haina ndrongoo ritsoredjeza e siasa. Ukaya mndru wa siasa ngwirumio mfano izo mbali. Sha lazima rishiliane uka, andani. Lazima sirikali indjiye harumwa ze ndrongoo zinu, haila uhantsi ukaya usiku kava wandru kwatsuhenda zinu, handro hazi wahahe, andani. Andani. Nana kama ndrongoo za saya, mana eka kwatsuhenda hazi, apvo yotsi ukaya, apvo lazima mfano ze lapitali zidjipange, yaani ndrongoo zindji. Wanaswahili. Apvo nge, iyo karina uyema. Bale karina amba ukaya ni mndru sirikali na iyo kena mkiri. Mana wandru wakuu wana hata wakana sirikali ndjema, ne ukori kubali uka haina mndru kana utsushinda ke sirikali ha. Apvo nge wandru kana mia wandru kana ndjema. Eza pvili. Narendelee bayandisa e majadiliano yao, e ukaya enga rifanyao dje, leo ramba uka ngasi ne ntsi ndzima, hau ngasi bavu dzima, hau na eshelezi za uka hale, wandru wamba, ngudja uoneha. Halafu, wandru warambiwe wende, watie sharibu harumwa e mapasi, ze nkandu za wazee wahatru, nasi zidupasiwa. Sha pvili, watoto walala wetafune ukaya, maulu ngwadjoka ulaze, e mikate ne ze bombo. Haizo, hata yapvo, Idi ndjema, rowa iswali leo, rowa iswali yo, maulu, na majadiliano mema, ha amani. Apvo, e nkwadzitso, ndo ushao, yahowa, eka ngwendzi.